Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuhin Manipur kana um laiya Moreh lang operation kana bol kha le Esan thingnoimi lamkai len khat kana mat khana thu toh kisai chomcha houlim utin. Hitia thil lui kathilto ho masang lai kana hinkho man dan kahin sei ho hi direct a thu imacha kimo sei thei lou ahi jeh a kadinmun toh kitoh a ti ding ham, ahilouleh kahina toh kitoh a direct a thu kisei thei lou ahi jeh a thusim tobang a kahin sei ho hi hichea pat a ichan ham khat nana het thei uva le la pha. Nana het thei lou uva le thusim ngai in ngai jeng leu chun Khupting le Ngambom thusim ngai tobang in ngai uvin lang. Abang kom le Moltimchan le Jonlhing le Nanglhun tobang in jong ana ngai ji leu chun tia kahin sei masan hin tin. 2012 a Manipur kana um lai chun tulai abang pon. Hiche khang laiya chu tulai bang louva free mama jeng ahin. Episode dang dang in jong kana sei tan, Manipur kahung lhun til chun inop nopna operation ana kibol thei ahin. Bishnupur a um kahi vangin, kanop le phai lang kapha thei uvin, kanop le Moreh lang kapha thei uvin, kanop le Lamka lang kapha thei uvin. Hitin nomtah in independent tah in operation akibol in. Abanin, abang kom le operation ibolna ding mun toh kitoh in, eiman lem, eiman pha isah dan dan dungjuiyin, uniform kia louvin civil dress in jong operation kana bol jiuvin. Adeh in, ZUF lamkai ho le IM ho koi koi ho matna dingin, hitin, ijat vei ham khat kana bol kha in, civil dress in. Ahile, chomkhat jouvin dan ahung kiheng tan. Masang lai bang louvin, episode dang a kana sei bangin, atil a chu ponvom muffler khat toh ilu kikah ji hin, imai jong, imel jong kido ja lou ahi tia kibol ji chu, hicho chu ahung kiphal tapon, meithal jeng jong, along in amai lang, amasang lang angat ti ho jong hung kiphal talou, along in le noi lang angat teitei ding ti khat in order ahung soh in, Armed Forces Special Power Act ahi vangin, nidang lai Armed Forces Special Power Act toh kibang talouvin, thil jouse hi ahung kimodify tan. Abang kom le operation iche ding jongle police umlou a hithei lou, police te ngai teitei. Ahivanga police te koma mun khat a operation che ding tia isei ahile, ichena ding jouse chu ana leak masa imacha kisuccess thei lou. Apet pen a police te gapui ding tile, amaho ana kiready lou, kigong chai lou, ana lemchang lou, ti ho vel tin thil chom chom aumin. Hicho chu thu chom hitale, tua Manipur a kana um laiya, Moreh lang kagaphana thu hin sei leng. Hichea hin, kei jong kaloi ho khat toh kahin, amasapen in, a first time dingin ka senior pa khat toh kagache in, ama Assam Rifle a umsa ana hi jeh in, Moreh langa dingin kagache phei uvin ahile, Moreh vang chu kagalut jou pouvin. Tulai tah a dinga accident umna mun, um jingna mun, Sora, Pangalte khu Sora ahin kagalut uvin. PULF kiti Pangalte thingnoi ana um laiya, alamkai lubuh lenpen pau. Ama kagakimutopi uvin, ama toh kahung kimelhet uvin. Ama hi mi bol thei tah ahin, athingnoi ahin phudoh dan, anatoh dan, asum don dan, training abol lele nalah ho value le, hitia, Esan thingnoi ho akikhut joppi dan ho, thil hilou lou abol dan ho tamtah hitin kakihoulim uvin, bu kane khom uvin. Aman jong, ichan ham khat a eikithopi a, Moreh a, amaho ti ding ham, Esan lang ho, thingnoi khat le ni hung kisurrender nom, meithal puma hung kisurrender nom, amaho line ahin la ding ti hin kahung kihouvin, phone number kahung kipeto uvin, abanin, chomkhat panlen lah dung hoilai lai kahung vale le uvin, abanin kahung kinungle tauvin. Hichea kache uva hi, achomte kakichoi uva, civil van khat a kache u ahin. I card ho chu kipo veve, itiham khat a hung boi ahile I card vetsah ding. Ahilouva le itiham khat a life threatening ti ding ham, kikaptona thina thei hel chan ahung hi ahile, 47 te jong anoiya kakoi u, achom ho jong bailam tah ladoh thei dinga kakikoi u. Hitia hi operation ana kibol ahin. Tulai khang in vang hicho hi manga mat thei ding jong ahitapon, Manipur hi akikhel mama jeng tan. Ahile, abanin kanung lhun tauvin, chomkhat jouvin, keiho jong operation khat hung kiplan in, sepai te mi li toh Moreh a lut ding. Hijo a kasei, Pangal te alamkai lenpen pan line ana la in, mi ni tobang mat thei ding, Mat ti dinga chu gam a ding hilou, amaho hung kipedoh nom u. Ipi jeh a hung kipedoh nom u ham iti le, meithal toh hung ki surrender uva ahile, government langa pat a jong kithopina ipi ipi ham amu ding u, thahat lai ho, ichan ham khat a vangphat u le, state force, police, IRB, MRT ho vel a kikhum lut, sum jong lakh 3 ham ijat ham khat ana mu ti dan deu khat ana um in, kei het chan in jong. Hinla mi jouse hin amu pouvin, atah le alhem tia jong kilheng ji ahin. Hiche lai phat chun eimi thingnoi group khat jong ana um in, KNLF, Kuki National Liberation Front. Chapang ni jong keiho koma ahung kipedoh uvin, thal neilouvin. Amaho thal aki surrender na diu, thal pumboi in kaboipi in. Eilanga dinga thal kisemna munpi pen chu Scotland ahin, Scotland hin achomte alhem lhem, 20,000, 25 man, inop le 15,000 man jong. Deidei dan a variety aumin. Hiche hi kap ding hilou. Aki surrender uve, thingnoi khat le ni, ni thum, thingnoi hijat ahung ki surrender e ti, thal toh ahung ki surrender e ti vetsahna dinga, athal chu kicho jia, ami chu kihol a, hitia chu mi ki surrender sah ji ahin. Ahile, kei jong sepai te toh, Moreh che din kahung um tan, Moreh kache diu hi, van khat a che ding kahiuvin, van chu kiho a, sepai a chu hilou vanga, sepai ten kimang den, um den, keiho koma um den. A driver pa chu S an ho ahin. Ahile hiche ding kahung kigong uvin, 47 te anoiya kakoi uvin thum, abanin achom hon ni toh. Hiti chun kei jong kahung tan. Kahung tan, Pallel kahin khel in, abanin nilhah lang thimin, nilhah lang nilhum masangin Khudengthabi kahung lhung uvin. Ahile kachunga te hin, kei kachunga te hin, Khudengthabi nalhun teng le, namo kho kal pai lou ding, amaho koma naki report ding, amaho nahetsah ding, amaho hetsah louva nalut lou ding ahi, ti khat eihin seipeh uvin. Ahinla mi adang ho koma kadoh lele teng le, hiche Khudengthabi a ho, Khudengthabi a Assam Rifle ho nahetsah ngei ngei ahile, nalut thei lou ding ahi, tin eihin seipeh uvin. Hinla kachunga ten hetsah ding tia hin sei ta jeh uvin, amaho hetsah ding kahung umin. Eimi lamkai, eimi nam natong lamkai ho khat le ni jong kakijamatpi umin Moreh a um. Ahile hiti chun Khudengthabi a OC pa kom check in bol masang uvin kakimupin kasei le. Ama hi a senior beh lou hin kei toh kileng khat ti ding ham, lha 6 ham, kum 1 ham bou a senior ahin. Ama chun ka CO pa kahetsah ngai inte atin. A CO pa call le a CO pa hi alunghang thimin. Ipi dinga hichan chan hung u ham, uniform jong kia lou. Athal kichoi nalai, hithei hinte sol hi e, nan sol lou ding, nakoma gisa din lang jing le kinungle sah in, tia hi ana seiyin. Hitia ahin bol dungjuiyin, guest room a, officer guest room khat eihin peuvin, ka sepai ho khu hile, sepai te line a um tauvin. Kei jong imi sa lang in hijeh in kaga vale le in, noi langa dukan bol ho koma thil ho kane le le in, lim ho kakila, kakikap le le in ahile. Hicha jong khun thingnoi ki surrender aumin. Eimi numei ni jong ana umin. Esan thingnoi a pat a hung ki surrender u, numeinu khat dede bang hi, pum a changa tattoo a dim ahin, tun adam nalai dem vang kahepon, amin chu Lada jeng utin. Hiche YouTube channel ana vetna hile ama le aman akihet ding ahin tin, pasal ijat ham khat toh, Assam Rifle te koma ki surrender dinga um u, eimi numei ni ajaovin, numei jong sagi lang ahiuvin, hiche la eimi numei ni ahin, Esan thingnoi te ahiuvin, hitin amaho toh, kakimupi chet ding la hilou. Lampi a check post koma kakimuto khauvin tin kahung kimo ho uvin ahile. Eimi ahi lang kahin hein. Khatnu dede bang hi Kuki mun lang ho, Leimate area lang ho hile kilomin akho vang chu kahet chet tapon. Hitin kahung umin janlai a OC pa toh bu kahin nekhom uvin. Nekhom donkhom ti ho, sepai dan, sepai te chetna bangin kahung che uvin, kahung kihoulim uvin. Ahile jana hi ipi ipi hung ti ham, ajing ni le Moreh kalut diu eihin phatsah uvin. Ahile Moreh kalut diu ahivanga kathilbol diu imacha kabol theilou diu. Moreh kalut diu, direct a Assam Rifle te headquarter kajot diu, hicha chu kaga ki report masat diu atiuvin. Ahinla, keiho keuse, keiho bou cheu leng, ahilou louvin, thil hin bol khauvinte ti hi, agel u jong hintin, amaho gari nin ihung thah uvin. Hitia hi, Boina lang hilou, boina soh thei inte, duda hinte atiu hilouvin. Sepai le sepai hi vanga khat area a, mi khat area a, thingnoi gamat ding ti chu, hitia kinoisena kila ham ahilouva le, mi ne ding lai kila pe tobang khat a hitia kigel ahin. Ahile, Moreh Assam Rifle te camp kahung lhung tauvin, hichea chun, a CO pa toh kahung kimuto in, CO pan, hitobang thil kibol hi dihlou ahi, tin kei jong sir ipi kihet ham, chunga hon hin sol chu hung kihung ngai ta, ipi kilo ding ham katin. Tin kahung kihoulim uvin, ahile, achaina a CO pa chun, kaphal lou hin hinla, nahung an hung ta jin, nang jong agam mi nahi jin, ipi kilo ding ham, nanop nopna vale len lang, nasepai te chu kipotsah lou ding, na meithal ho jong nache ding kon phat bou le kahin pe diu. Na gari u jong, na gari u nadei le na driver pa toh napot thei. Ahilouva le, keiho gari a napot lele thei hi. Nang dei dan dan. Hinla, ama alungthim se thim in. Mani hiche Moreh a naum sunga hi QRT, Quick Reaction Force. Sepai gari ni nang nahin guard jing u ngai hi, khuti louva ahile. Boi thei hi. Moreh hi thu phalou hi, ahin tin. Hinla lunggel hi kamandoh thotho in ajeh chu kei kachang a kavale lele. Kami mat ding ho, kami pui ding ho, arrange kabol thei ding jeh a, kei sulnung jui lele ding ti dan a hi, sepai te Gypsy ni a, Moreh sunga kaum sung sea hin juisah lele hin. Hiche sepai te lah jong alamkai ti ding ham, havildar khat, eimi khat aum kit in. Ahile, kei jong mi kihoupi ding ho, kihoupi jongle, akimupi ding la dan la um thei talou hijeh in, achaina in, nilhah lang le kimuto ding tin, khat te hi, kami pui ding te kakihoupi in, sun lai in bol ding umlou, Assam Rifle ten eilha nomlou, ti ding ham, kache chena jousea hin jui lele u hijeh in, kei jong nopmo kasa in, khuti ngal ngal le tin eimi pa koma, havildar pa koma. Thil imacha kibol thei lou ding ngal ngal hi ahile, nam phalong galut ute katin. Ama kholou pi sap nasei dan dan kho he tin. Nam phalong kahung lut tauvin, sepai te thum in hin jui in, thal choi louvin. Blanket ho, ipi ipi ho kachoi in, thil, Moreh van thil tamtah kachoi in. Hin jui ngal ngal hi, nahi uva le po vo katin, alom louvin kaposah in. Tia chu thil adim a kahin po hin. Kavava nauva chu kei ka driver pa toh van a kalhai lele. Van a kalhai lhaina chu anunga Assam Rifle ten Gypsy ni a hin jui lele u. Bodyguard tobang ahivang alunggel u chu athilbol hi chu bolsah lou ding tia hin gel u hin. Nilhah lang bu ni kona hung hi in, kei jong driver pa chu kaga thah touvin, kachangin ka inkote koma geh tange tin, van toh kahung suh in, inkote koma geh din kaum in, nam lamkai te khat le ni, amin jong seida jeng utin, adamdam nalai uvin, amaho toh kahung kimuto in, abanin, hiche kami pui te, kami mat ding te, ti ding ham, mat ikiti le la hithei pon, akihouto kahiuvin. Amaho toh kaga kimuto in ahile, ahung hahsa jep tan, apui ding dan chu hung hahsa jep. Amahon meithal jong nei ahi jeh uvin. Keiho hi mi hijat I card jong kakinei uvin. Kakinungle teng ule, Khodeng Thabi a jong hung kicheck kit ding, abana Tengnoupal a jong hung kicheck ding, aphatmo le pal le la hung kicheck thei nalai hi jeh in. Mi extra kapui ngei ngei ule, kahung kon lang uva, jat sanga tamjo chu akhat te hin I card hin nei ta hiu le, lampia chu in nalahpeh thei u. Keiho chu kiman, eihin mat thei lou diu, hin man mong mong lou diu. Ahivang kami mat ding teu hi, ilahpeh thei ahi jeh in. Kei jong nidang phat dang teng le bol dingin kahin koi tan. Ahile eimite lunggel, ilunggel u phatlou dan hi, kei hi sepai te toh kahung khom in, hitobang hitobang ahi, ti ahin he tauvin. Hicha ahin het uva chu ipi sei tauvam, ipi gel tauvam. Eimi businessman ti ding ham, black businessman a kivei ho mi ni vel ihung kimupi uvin. Sir, kei thil neocha khat, von neocha khat kanei in, sel khat jong lhing lou ding khat hiche khu phaichan nin pupi dam tin. Kagel a chu kei hi, ana mol thet nalai kahin, imacha kahet lou hin. Kholou pi phaichan pu ding hile ipi kho dam kati le khat hin, sir, kei a jong sel khat, kei a sel khat hin tin, alen lou neocha khat hin. Gari sung hoi lai lai koi jong le chun, imacha space jong alu poi. Hiche nin pupi ahile phaina lhun lhun teng le lakh 5 kape ding ahi, anti le kalungthim khat kongsan hung ging in. Ipi ti ham, sel khat, thil sel khat puna dinga lakh 5, ahile khat pen jong hung kin sir kei a hi tam jong tam louvin lakh 3 nape nange ti. Hicho hi, ahile kahin nung gel gel le, hicho hi. black hi ding ahi tin, ka inkote kadong in ahile, hiche hi number li ho hi po hih in naboi ding ahi. Ahivang chun sum nadei le napo thei, nang chu koin nan check ding le hilou a, ti chan gei in sei uvin. Kei chu kanom tapon, hiche ho in nei vet thai uvin. Koiham khat thil po ding, thil akikham hilou. Thil po lele thei ding, ahilou le mi passenger khat le ni natou nom uva le akhoh poi katin. Hiti chun, kana phal tapon. Bishnupur a pat na kahung pot uva, Lamka itiham khat na thaotui ahung kichai kha le ti hin, sepai jerrycan ho liter 22 ho ni adim in kahin pu uvin. Hiche chu Bishnupur nunglhun na ding chan abon a um ta ahi jeh in, hiche liter 20 chu inkote kape tan. Hitin operation imacha bol louvin kahung kinungle tauvin. Lampi kah a jong ipi ham khat boina um in, state force ho toh jong hoilai ham amun chu kahe, kahai pang tan, ichan ham khat in kana boi kha uvin. Meithal kiladoh liu chan gei a ho kana boi kha u hin, tulai hile chun kikaptona chu um ding hin, kikaptona khat ipi ham khat um le keiho chu amo ding kahi uvin, ajeh chu uniform kia louva thal kichoi ti hi tulai a khang a dinga hi hithei mong mong talou hin keiho kana um lai chan uva hi ana hithei in dam le bit in Bishnupur kahung nunglhun uve ti hi achom lama kahin sei in, adang boina tamtah kana to in, boina ti chu service lang boina hilouva, 47 te kilha dih dih chan leuva hi kana boi u ahin. Mun chom chom a kana geh uvin, Pallel a jong kahung geh kha in. Tia chu um lele, thil chom chom, um lele, kitoh lele ahin. Hinla, tulai chu ipi ti tam tile, tulai hi battalion jousen, tulai i samsao te bangin area kinei in, AOR kitin, Area of Responsibility. Tun Lamka tia dingin sei leu hen, Khuga Battalion aumin, Headquarter veng aumin, Singngat langa, Singngat Battalion ti ding ham, aum ham, um talou ham kahe tapon. Ale Singngat te area, Khuga te galut thei lou ding. Singngat area, Muallum la ham, hoilai ham khat na, Assam Rifle te, Khuga te hin operation agabol ding ahile, ani ni uva bol khom diu, khuti louva hile oilou. Brigade khat, sector khat noi hijongle, battalion khat in battalion dang khat area operation agabol thei talou. Ti hi strict tah tua hi kijui ahitan. Lamka lang hethei lou. Lamka lang geldoh thei lou. Ti ding ham. Hethem lou. Lhanggimnei langa ho adin sei leng. Saikul a battalion khat um ding. Lhanggimnei a khat um ding, Leimakhong a khat um ding, battalion. Leimakhong a hon, amaho toh kinaicha hijongle, Lhanggimnei a mi mat ding um jongle agamat thei lou. Saikul hon jong Lhanggimnei a hung mat thei lou, Lhanggimnei hon jong Leimakhong le Saikul a mi amat thei lou. Thal amu jongle amat thei lou diu. Itiham khat na amat diuva ahile, Lhanggimnei hon, Leimakhong ho ahetsah masat diu, joint operation a abol khom diu. Ti joint operation ahin bol jou teng ule, athil mat jouse chu 50-50 ahung kihom diu. Ti hi, hitia hung kichepi tan tua, tuchan in jong akichepi nalai jin. Keiho phat lai hi free tah a ana kibol ahi ti hi kahin seinom hintin. Abanin adang khat hin sei leng asao lou ahin. Enjo a kasei ma bang chun area, hoilai le ham area ti um nailou, ei area, mi area, koi area ti umlou hijeh in. Imphal khel langa, Pangei khel lang khat a, UNLF te lamkai khat aume tin thu khat kamu uvin. Ahile, amapa hi mi salian thim ahin, thu hin pepa khat ka source ti dam CID pa chu kahin pu tauvin. Uniform in phatah in kakivon uvin, gari thum kahiuvin, bulletproof gari Rakshak kiti ho thum in kahung uvin. Kahung lhai lhai uvin ahile, Imphal Airport kahung lhun kon uvin, kamasang uva gari khat, passenger gari khat ol ol in alhai in. Overtake bol ing kiti le, hitia overtake hin pe nom lou. Ahivang chu ama la ol ol a lhai. Horn ichan a kime vanga chu phachom lou. Achaina kei gari in, kei gari hat jep tah ka gari in ka overtake uve, amai a kakikhol in. A driver pa chu kakumsah uvin, passenger tamtah ahin hinla. Kipa, thu kinei nalai phot hinam tulai toh kibang nailou. Driver pa chu adu hal khat kanehsah uvin. Hiti chun keiho kahung uvin. Ahile, phai a pat a gamla tah hin, Pangei lang hung kilut na sung la kilut in, Saikul lampi hile jong akilom thim in. Hicha chun, mun khat a thinglhang thim lang ti ding ham, lampi jong hoi be lou, hicha chun kahung lut uvin ahile. Amaho program, Rising Day ti ding ham eiho lang hile, Club Day ti tobang in program khat aum in, hicha chun a stage chunga hin, amipa chu aum in, CID pa chun, "Sir, hicha alai a toupa chu ahi," tin kavet le, atahsa hi alen thim in, hichepa hi ipi ti mat ding ham. Imat na hile, A Sante khu ihetsau hin, Ra, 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 ta hung eu chu alom lom a mihem, alom lom a hi ahin del jeng diu hin. Aboina tah chu ipi ham tile, hiche lai tah hi Lai Haraoba, amaho Lai Haraoba lai tah hin. Lampi jouse hi mihem a dim jeng hin. Kalungthim kahin gel tan. Hichepa kamat ngei ngei uva ahile, kahin mat teng ule, hung kikou diu, mobile phone um hita jeh a, kache chen lang uva lampi in kha tan u hen lang, ipi ham khat boi le, ti hi tamtah kagel in, ajeh chu Imphal area, Imphal Valley hi denotified area, Armed Forces Special Power Act umlou ahin. Imat ding jongle, kikap, thal lha lou ding, mat ding, jam mangpi ding, mang jel ding ti khat ahin, ahile kei jong kagari u chu mun nop, mun akilem chang khat ahin, alhai pai thei ding dinmun in arrange kahin bol in, amai chu kahei uvin, kanungngat uvin, hijeh chun mi li lang, hiche te mi ahin del um ahile ahilou le, akoma thal choi um kha ahile, amaho chu bolchah pai dingin mi li lang kakoi in, kalah uva ahat jep, alen jep mi ni kasol in, one, two, three kati teng le naga lhailut diu, hichepa chu nahin pu diu, gari alai pen a nakoi diu, kei amasapen a tou kahin. Alai pen a nakoi diu, one, two, three a ihung nunglhai pai jeng diu katin. Ahile, ahung boi tan. Kahin ve, kahin ven, one, two, three kati chet in, mi ni chu aga lut uvin khat pa chu ahin pui, ahin pom in, ahin dom in, gari sunga aleh lut tan, akikou jeng jung jeng uvin, ai ma, ai ma, ai ma, sire, loire, tare, ibungo, tu da, ti uvin. Tichun kei jong kahung lhai pai jel uvin. Ahile nunga gari ijat ham khat in hin del tan. Hin del ta jeng, kaboi mama jeng tauvin, kei jong kalunggel aboi mama in. Mi asanga simin hin mo mat jeng hen lang ipi ham khat tile. Thal ilha le, amaho jong thi ding, eiho chan ham khat a kiboi ding ti, lunggel a thil tampi kagel in, achainan, kahung lhai lhai uvin ahile, mai langa hin, Lai Haraoba te hin lampi, abon in lampi hi akikha chah kheh tan, hithei talou, achaina in ken jong, imi pu pau hi, hithei talou ding hi, lha jeng ute katin, gari chu kakhol in, ahile hitia chu, anunga te tamtah in, ahin del phat uvin, aboi tan, achaina in, vangphat um tah in, Lai Haraoba te chun, ana he nai pouvin, lampi a hin ikham pouvin, kahung pai jel in ahile. Anunga mi ahung tam cheh, ahung tam cheh cheh tan. Achaina in ahithei tapoi, amaho la hung nai cheh cheh, hung nai cheh cheh. Civil gari toh military gari kidel ti hi atena ding umlou hin. Military a ho hi ate thi kon ngen, alui ngen hin. Civil te hi Bolero, Scorpio ti ho ahin del jeh uvin kaboi tauvin. Achaina dingin lam kom khat a. Keiho lampi toh kinai pen a um Assam Rifle te OC pa. Kakipat masang uva pat a hi ama toh kana kihetto masat u hin. Hichu aboina, boi val val ding hita jeh in, khat pa chu ka call in ahile. Nahung lut thei u ahi tin, kei one, two, three tin. Jangpen a Imphal lang chu hin jon talou in, left langa ka koi phei in Assam Rifle te amun jong ka he tapon, molchung khat ahin. Hichea chun ka lut in, ahile mai a chun boina hung um in, pa e sante hi hung kikou jeng jung jeng tauvin. Achaina in alona ding um talouvin, hiche mihem pa chu phatah in ka check uvin, akitongkha hih nai, adu da tin, lha ding ka hung kigong tauvin. Hiche gari sunga kipo a jong hi, ka sepai te hin ichan ham khat a chu ana bolchah u hile kilom in. Ana thi hoi bipi ho alung in, hinla phatah a first aid ka peuvin, mipite, police te jaonan, mipite jah hin ka nungpeh tauvin. Hiche laitah a boi um dan dan chu lamkai khat hina dol a, thal mo lha thei la hilou, akiman pa jong CID khat in ahin sei jeh a kiman thu hin. Atahtah hiding ham, ahilou a le Manipur a tamjo hi thingnoi mi mat tobanga kiman ho hi ken mi hi one, two, three a ka mat nom ji lou hin. Tua hiche incident ka hin sei pen jong ka chunga hon ahin sei jeh uva ka ga che thu bou hin. Kei koma thu khat hung kisei teng le, mi mat ding adu da ti hung kisei teng le, phatah a angle chom chom a ka khol chil masat hin. Ajeh chu mi khat le khat kitomo jeh a khat pa hin, khat hi thingnoi ahi, adu da ahi tia kisei sei le le akimatsah ti jong atam atam hin Manipur a hi. Hiche hi ken kana filter hin, tua pa hi ka matsah u ahi vangin, amun lhung jou talou, gui lhung jou lou, lungsetna ti ding ham. Thingnoi khat kiman a, imun kilhut jou lou, gamla val val ahi jeh a, ti hin, Assam Rifle te camp a pat in, a inkote koma ka pe tauvin. A pet pet in kinung che le la, hoilam khat a na kiboi thei ding ham ti hin ka gel in, pung 2, pung ka 2 tobang ka ki rest uvin, bu ka ne uvin, dinner ka ne uvin, jan lang pung 12 lang don in ka hung kile uvin. Dam sel sel in ka battalion a ka hung lhung uvin. Ka thilbol ho pipi ho ka nung gel le, abang kom le tijat um ka sa in, abang kom le kichat um ka sa in, hiche sang sang in jong atamjo in nuijat nan ka dim jin. Chapang kichem bang ahita mi ka kimo mat le le, kilhaipi, kijampi, koite ji ding kigu tobang ahi, hita ka gu tho jeng u hin. Hiche hi, hitobang thil jong aum in. Eimite hi, itham, injo ka sei, Moreh lang ho ka sei tobang a. Hoilam khat a sepai kila ding ahi, police kila ding, IRB kila ding, MR kila ding kiti le. I lunggel uva hung um masapen chu ipi ham? Lhai kitet ho. Physical test lang hi bon in excellent in kijou hen ti sanga hi koi koma sum sun thei hidem ti hi i gel masat pen u hitan. Physical a pat a sum hin sun tou tou di, hin sun tou tou di. Achaina le kilhing lou nalai di. Ti ho hi, eimite che dan lhangpi hin. Manipur a kana um hi operation hitobang ana tam in. Asante thil tamtah tah ana kibol na um in. Abang hi ama mona ham, mona lou ham. Aji cha toh lumkhom lai ga kijan doh a, police lockup a kikoi a, sun nilhum lhum a, avo jou teng ule nilhah le, mona neilou hita kilha loi ti vel hi. Abang kom le ka ponatpi jin. Hitobang hi aum da poi, hitobang thilsoh atam e ti hi hin. Ei gamlang a jong aum ding tahsan um in khat le khat ki-engsetna jeh, khat le khat kitumona jeh, khat hi sepaite koma CID a panga, sepaite koma ahilou lou a sei a, abang kom le ichan ham khat a meithal meichang um ahi ti chan gei a report hung um teng le hin, sepaite akhut ja, akhut hi kithing jeng u hin, athanom mama. Hitobang thil aum e ti hi i het diu hin tin, hiche kahin seina pat a hi nahon le nahon gel leu chun, keiin ka semthu hilou a, keima personal life a, keima tah in kana tu, keima tah thilbol dan le ka chunga thil lhung ho kahin sei hin. Hicha pat a hi thil tamtah kikhel tai, mi area jong kilut thei talou, uniform kivon lou a, civil dress a jong operation kiche thei talou, meithal jong kimo kap kap thei lou, ti ho thil tamtah um in hiche hi angailha hon nana het diu le a concern person in nana ki study diu hitan tin. Hichan hi saulou a i sei thei uvin tin. Muntina um hiche YouTube channel ana ve a, ana ngailha ho jouse nabonun chibai le mangpha.